Maaih maaih haaix dauh hnangv. Yiem ga'nyiec fai yiem nqa'haav wuov deix gunv bieqc oc. Mbuo ndaangc maaih dorngx zueiz nyei. Gunv bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv. Bieqc 4 hlaax, mbuo jiez gorn mbenc hnyouv taux Yesu panh nangh zipv. Bieqc norm leiz-baaix se mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu panh nangh zipv aqv. Benx mbuo Giduc mienh maaih yietc hnyangx yietc hnyangx mbuo maaih i norm lengc jeiv haic nyei sic gen bun mbuo. Da'yietv norm se Yesu duqv cuotv seix yiem norm baamh gen. Da'nyeic norm se Yesu duqv hingh jiex daic nyei qaqv, zouv gunv ninh maiv njiec, liuz ninh duqv panh nangh faaux tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih bieqc norm leiz-baaix mbuo oix maaih lengc jeiv nyei fin-saeng daaih zunh doz bun mbuo muangx. Mangc gaax maaih kaeqv mienh nyei fai, maaih janx nyei fai, buatc hnangv jaax maaih janx-muoc. I'm sorry, I don't get your names, but we are very grateful that you are joining us for the service. May you rise so we can acknowledge you? May you stand up, please? Yeah, go ahead and stand up. Welcome, welcome. Thanks for joining the service today. Yeah. Okay, and then this young lady? Oh, wonderful. Are you from town or out of town? Where are you from? Oh, nearby. Okay, all right. Okay, wonderful. Thank you for joining us. Aengx maaih haaix dauh fai? Maaih ganh dauh dongh wuov yie mv duqv buatc pioux nor, tov mbuox oc. Mbuo mv oix ndau wuov piatv haaix dauh. Ok, hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc duqv juangc jienv bieqc daaih fu-sux Ziouv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv yaac taaih Ziouv weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo nyei ziangh maengc ndaauv nangv Tin-Hungh ganh bun njiec, Tin-Hungh ganh goux, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Laengz zingh Zaangc Diex bun jiu-baang doic ih ndorm duqv bieqc naaiv leiz-baaix dorngh daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm nyei leiz-baaix. Yie mbuo tov fungx yie mbuo nyei nzung, fungx yie mbuo juangc jienv taan nyei Ging-Sou caux yietc zungv yie mbuo buoqc zaangc nyei, bun Zaangc Diex Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih. Tov Ziouv ganh mangc njiec yie mbuo nyei hnyouv, haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih mv horpc, zoux daaih ziqc zuiz meih, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo maaih njiec nzingx hnyouv buoqc zaangc meih oc. Ceng meih, taaih meih, dorh ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin oc. Mbuo norm ziangh hoc mbuo baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo jangx jienv oc, mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo daaih longx nyei nor, mbuo tov mbuo souv jienv oc. Baaux ziangx nzengc nzung liuz, hnangv mbuo souv mv duqv naaic se zueiz njiec duqv mv benx nyungc. Mv baac mbuo souv duqv naaic souv jienv. Mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor ziouc bun mbuo baaix jienv buoz baaux. Yie oix baaux nzung ceng yie Tin-Hungh. Yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Haa^le^lu^yaa. Dauh dauh mienh oix guei jiex. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm mbietc oix heuc jienv gorngv. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo baaux nzunc haa^le^lu^yaa ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Aamen. Mbuo baaux laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, bun ninh mbuo buangh dorngx. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih duqv buangh dorngx. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, gauh ziouc muonz-muonz oix liepc dingc hnyouv, dingc Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonv, bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih maaih qaqv, tov Tin-Hungh dipv qaqv bun meih, se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, gauh ziouc muonz-muonz oix liepc dingc hnyouv, dingc Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonv, bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Aamen. Nor zoux mbuo tov fongc horc guanh cuotv. Yietc zungv mbuo gamh hnyouv daux gaux fongc horc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo fongc horc, yie mbuo jangx taux Ziouv longx haic bun yie mbuo. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo duqv nzengc. Yie mbuo jangx taux meih nyei fuqv, meih nyei en gengh longx haic bun qaqv yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz. Duqv yie mbuo duqv dingh gong wuov deix yaac duqv za'gengh se maaih nyaanh zinh longc. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo aengx taux Ziouv nyei en bun yie mbuo, bun da'nqaang nyei ziangh hoc bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix a'hneiv nyei bun. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix buangh zuqc youc nzauh gamh nziex, maaih deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc. Ziouv sung ninh nyei mbuox daaih tengx yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei mbuox daaih tengx jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei mbuox daaih tengx yie. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh, maiv gunv yie yiem haaix norm deic-bung, hmuangv longx fai ciouv, yie zungv maaih gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei mbuox daaih tengx jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei mbuox daaih tengx yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leiz nduqc youc nzauh buonv dorngx, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh bun yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei mbuox daaih tengx jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei mbuox daaih tengx yie. Yie a'hneiv oc, Ziouv sung mbuox daaih ken mbuo. Jiex mingh wuov diuh, mv diuh nzung dangh dorh mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv dangh jiu-baang mienh gox dauh mbuo nyanc singx hnaangx, hnamv haic nyei mienh, wuonv nyei Ziouv. Hnamv haic mienh wuonv haic nyei Ziouv, yietc liuz yiem seix ziepc zaangc jaax. Ziouv Yesu haih mingh taux da'faam hnoi, zoux buatc goiv ziouc aengx nangh daaih, jaax nangh ziouc zuonx tin-dorngh. Ziouv yaac gorngv Ziouv nyei ngaengc waac, Ziouv orn ziangx cing-nzengc nyei wuov hnoi, bun lomh nzoih naaiv ceng Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei hnoi, oix zuqc mingh gong leiz-baaix hnoi longc, bun mingh gong daaih ceng Ziouv. Naaiv norm juoz se Ziouv nyei sin, nyanc jangx ninh daaih ziepc nzaangc jaax, caux buonc zuiz wuov norm zaangc, bun mienh maanc benx nyanc benx hopv, weic jangx taux Njoux Ziouv nyei en, nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu. Ih zanc Giduc, Ziouv yiem tin-dorngh, haaix zanc nyanc juoz, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh, norm zouh yietc zungv zueiz jienv mbuo. Yie ndaangc mbuo zoux leiz-baaix waac muangx Ging-Sou oc, yie tov longc diqv dien ziangh hoc. Yie laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz oc. Mv gunv yie mbuo mv duqv mbuox dauh dauh mv baac dongh meih mbuo hiuv taux yie mbuo nyei die ndortv nyei, meih mbuo yaac daux gaux weic yaac aengx bun zingh nyeic oc. Yie laengz zingh. Yie yiem wuov caux nyei maa buo norm อาทิตย์, yie buatc nyei maa ninh za'gengh hnangv nor, haaix jangx ninh zaux juotc oc, weic zuqc bieqc naaiv Janx-Meigaa deic-bung daaih yiem 1990, ninh daaih mv hoqc niouv lotv liuz, haaix nyungc yaac bangc nyei die hnangv. Liuz nyei die mingh mingh liuz buatc ninh za'gengh nzauh nyei oc, weic zuqc fu'jueiv haaix dauh yaac zoux gong, fun haaix dauh yaac hlo cuotv mingh zoux gong. Ninh buatc ninh yaac mv mbienc, buatc ninh yaac nzauh liuz, yaac laengz zingh camv wuov nyei jiu-baang ninh mbuo yaac za'gengh tengx nyei maa mbuo zoux naaiv kang jauv oc, duqv sung. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo jiu-baang mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh. Mbuo hinc hnyouv qaqv bun doic se dongh wuov mbuo maaih hnamv nyei hmuangv doic duqv leih mbuo oc. Dongh norm qangx mbuo gengh qiemx zuqc laanh, orn hnyouv laanh, yaac mv haih duqv sin zaangc mingh taux wuov tengx muangx mbuo liuc leiz haaix nyungc. Mv baac mbuo nyei daux gaux waac, mbuo nyei hnyouv qaqv tengx jienv ninh mbuo duqv liuc leiz ziangx muangx nyei die nyei sin-sei. Hnangv naaiv mbuo daaih juangc jienv mangc i yiemc Ging-Sou ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx. Mbuo yietc norm leiz-baaix se, mbuo yietc hlaax nyieqc se duqv daaih gapv jienv nyanc yietc nzunc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu. Maaih norm baav jiu-baang nor ninh mbuo norm-norm leiz-baaix, norm-norm leiz-baaix ninh mbuo nyanc singx hnaangx weic bun ninh mbuo jangx taux Ziouv Yesu zoux nyei gong. Mv baac mbuo nyei jiu-baang dingc daaih yietc hlaax nyieqc yietc nzunc yaac longx haic. Naaiv yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 24 taux 25 bun mbuo jangx taux naaiv donx singx hnaangx bun mbuo duqv nzipc jienv zoux jienv mingh. Naaiv se mv zeiz hungh hec, mv zeiz hungh heic nyei liepc, hnangv mbuo baamh mienh mbuo liepc ziex nyungc ndo wuov nyanc hopv nyei jauv, yaac qiemx qaqv qiemx ziangh hoc nyei, mv baac qaqv ziangh hoc zinh nyaanh hnangv, mv zuqc siev maengc. Mv donx singx hnaangx naaiv, dongh wuov baamh mienh maiv hnamv duqv zaaic, baamh mienh maiv haih zoux nyei, benx lengc jeiv haic nyei wuov donx singx hnaangx, dongh benx cuotv yietc nzunc daaih nzipc jienv yiem douh zong doic jiex doic, hnyangx jiex hnyangx, nzipc jienv daaih. Yiem naaiv mbuo buatc Ging-Sou mbuox mbuo yiem 1 Bide 2 zaang 24 mingh taux 25. I'm going to be reading from 1 Peter chapter 2, verse 24 and 25. Helps us to remember communions. When we get together to partake a communions, what is the significance of it, and how should we be remembered of this particular event in history? I'm going to be reading in Mien only, and the rest of my explanations or comments will only be made in Mien. I'm sorry for those who are not literate in Mien or understand Mien. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, 1 Bide 2 zaang 24 taux 25, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnyouv. Zuiz nyei qaqv naaiv mv zeiz hungh hec bun mbuo biaux duqv ndutv. Maaih ziex nyungc mbuo haih biaux duqv ndutv nyei. Ndo wuov nyei, mueiz zunc mbuo, maaih deix mbuo haih biaux duqv ndutv, biaux ndutv haih zuqc mueiz danx. Nda'maauh jiepv maaih ziex nyungc zunc mbuo, mbuo haih biaux duqv ndutv. Maaih deix mienh zunc mbuo, mbuo haih biaux duqv ndutv. Mv baac zuiz nyei qaqv bun mbuo nzipc daaih naaiv mv haih biaux mv ndutv. Mbuo baamh mienh yiem seix zaangc da'faanh benx baamh mienh, yietc nyungc dongh mbuo mv haih biaux mv ndutv. Maaih deix mbuo haih biaux duqv ndutv janx-sa'laqv, mbuo biaux duqv ndutv janx-baeng, biaux duqv ndutv ziex nyungc orqv haic nyei mienh, waaic haic nyei sic. Mv baac zuiz benx yietc nyungc domh mienh fu'jueiv m'jangc m'sieqv gox lunx dauh dauh maiv haih biaux mv ndutv. Weic mbuo biaux mv ndutv zuiz nyei qaqv, mbuo qiemx zuqc lengc jeiv nyei, mbuoqc horngh nyei bu-nziaamv haih tengx bun mbuo haih biaux duqv ndutv. Weic zuqc Yesu siouc mun meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Mbuo mouz laanh mienh hnoi-hnoi muonz-muonz butv jienv zuiz nyei baengc. Mv zeiz buonv-sin baengc, mv baac mouz laanh mienh mbuo haih butv zuiz nyei baengc. Liuz wuov nduqc nyungc haih tengx mbuo zorc duqv longx zuiz nyei baengc se Ziouv Yesu oix zuqc siouc mun yiem ziepc nzaangc jaax ndaangc. 25, zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh, mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo benx dingx laaih mienh, benx dorngc jauv mienh. Ziouv Yesu ganh dorh jauv mbuo, Ziouv Yesu ganh nuqv jauv mbuo nzuonx daaih yiem horpc yiem puix ninh. Hnangv naaic mbuo oix ndo wuov daux gaux ndaangc mbuo nyanc ndo wuov nyei singx hnaangx. Hnangv nor dongh wuov jiex liuz wuom wuov leiz, jiex liuz leiz, jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix, tov jiez sin oc. Ih ndorm gorngv waac lorngh dorngx dorngc nyei. Yie yietc dauh se gorngv bueix njormh i buo norm ziangh hoc hnangv nor daaih gorngv waac dorngc ziangx aqv, mbuo ziangx mbuo yietc zungv. Hnangv nor mbuo ndo wuov nyei gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, ndaangc yie mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx dongh wuov Ziouv Yesu liepc daaih bun sai-gorx, liuz yaac aengx liepc daaih bun lungh ndiev gan meih nyei mienh, dongh nyunc nyiemc ganh benx Giduc mienh. Yie mbuo horpc zuqc zieqv, yie mbuo qiemx zuqc zieqv gorngv Ziouv Yesu liepc mv donx singx hnaangx se maiv zeiz hungh hec. Ndaangc meih oix zuqc mingh diev mun diev kouv nyei ziangh hoc meih hiuv nzengc. Meih hnangv nor zoux bun yie mbuo yietc liuz maiv la'kuqv, Yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo maiv haih biaux mv ndutv. Yie mbuo yaac mv maaih haaix nyungc haih fiqv duqv yie mbuo nyei zuiz-nipc sung. Oix zuqc bangc cing-nzengc nyei buoz-nziaamv tengx mienz yie mbuo nyei zuiz hnangv. Ziouv Yesu, meih ganh mangc, meih ganh buatc yie mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz ndongc haaix camv, ndongc haaix hniev. Mv maaih ganh diuc za'eix. Meih ganh oix zuqc tengx yie mbuo ndaam-dorng. Meih ganh laengz tengx yie mbuo siouc kouv weic bun yie mbuo duqv longx, weic yie mbuo haih biaux ndutv yietc liuz zuqc dingc zuiz nyei siouc kouv. Ziouv aac, laengz zingh haic meih. Ziouv aac, dor-ziec haic meih. Yie mbuo zengc njiec nyei maengc mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih dorh daaih longc daapc ziec Ziouv nyei en-zingh. Mv baac yie mbuo tov juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx bun yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu hinc nyei hnamv bun taux yie mbuo. Yie mbuo aengx tov fungx yie mbuo nyei hnamv nzuonx bun meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo gorqv-zeic zaah mangc yie mbuo nyei ziangh maengc. Haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih maiv horpc meih, maiv puix meih, ziqc zuiz meih, maiv cing-nzengc nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh mienz nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, yie mbuo mv baamz singx hnaangx, yie mbuo mv baamz Ziouv nyei sin, mv baamz Ziouv nyei nziaamv, mv baac bun yie mbuo haih duqv maaih hnyouv yiem nitv fatv meih, yaac maaih hnyouv oix zoux horpc meih mingh wuov ndaangc hingv oc. Dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nziex mv nangc gaux mv bei nor nor wuov nyei, gauv caux jienv cengx maah. Gauv caux jienv cengx, zuqc cuotv daaih tengx. Zaangc, meih cuotv daaih tengx dauh. jienv wuotv naaiv njuov benx i maengx jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zuqc huv, zuqc mbaaix, nziaamv cuotv. Liuz mbuo nyanc naaiv norm njuov bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zuqc siouc kouv. Mbuo juangc jienv hopv mv deix biouv-wuom, jangx taux Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nziaamv zuqc liouc weic mbuo. Bun mbuo mbuox Ziouv Yesu ziepc zuoqv hnyouv nyei mbuox Yesu gorngv mbuo hnamv ninh. Mbuo juangc jienv baaux. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Youc hiuv duqv Yesu hnamv yie. For those of you who would like to join the English speaking service, you're welcome to go downstairs. And for those of you who prefer to listen to sermon in Mien, you're welcome to stay up here. Ih hnoi nyei zunh doz waac borqv jienv jiex daaih faam hlaax, dongh wuov yie caux mbuo mangc taux, gorngv taux tin-dorngh, gorngv taux tin-dorngh nyei houx-dauh, mbuo oix zuqc bun nqoi benx i borqv. Daauh, daauh kang mbuo duqv juangc jienv mangc ziangx mingh. Liuz aeqv, ih ndorm yie aengx dorh mbuo mangc taux tin-dorngh se haaix nyungc, caux tin-dorngh hnangv haaix nor. Dorh mbuo mangc taux naaic. Jiex mingh nqa'haav hingv maaih qangx nor, yie oix dorh mbuo mangc taux deic nyuoqc. Yie duqv dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh, fin-mienh, liuz aqv, mangc taux mienv fai Saadaan se haaix dauh. Liuz aqv, mbuo ih ndorm mbuo oix mangc ndau wuov nyei setv taux tin-dorngh. Liuz aqv, dih hnoi mbuo oix mangc taux deic nyuoqc. Deic nyuoqc maaih mbu'ziex kang fai mbu'ziex yiemc fai mbu'ziex nzangh fai deic nyuoqc se hnangv haaix nor ninh nyei eix leiz. Ih ndorm nyei houx-dauh se tin-dorngh se haaix nyungc caux tin-dorngh hnangv haaix nor. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux tin-dorngh maaih buo nzangh, maaih buo nzangh. Daauh nzangh se benx dongh mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev, dongh wuov mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei dorngx fai yiem gu'nguaaic lungh. Da'nyeic nzangh mbuo duqv mangc taux gorngv dongh wuov mbuo m'zing mangc mv buatc mv baac longc ndau wuov nyei ga'naaiv ziux go go nyei haih buatc. Liuz wuov mbuo mangc taux da'faam nzangh. Liuz aeqv, ih ndorm yie dorh mbuo mangc taux ninh nyei houx-dauh, setv mueiz daaih dorh mbuo mingh mangc taux da'feix nzangh tin-dorngh. Gauh camv meih mbuo mv haiz mienh gorngv jiex, mv baac setv mueiz daaih yie dorh mbuo mingh mangc taux da'feix nzangh tin-dorngh. Tin-dorngh se haaix nyungc? Tin-dorngh se benx Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh yiem nyei dorngx se gorngv mbuo jiex jauv mbuo ih jaax hnoi pou-tong mbuo mingh nziaauc mingh lungh ndiev fai mbuo mangc nor, ndau mbuo norm-norm mungv, norm-norm deic-bung naaic maaih nzueic haic nyei dorngx. Yietc norm deic-bung nzueic haic nyei dorngx se gauh camv se benx hungh diex hungh maac yiem nyei dorngx. Aeqv, benx ndau wuov nzueic jiex nyei dorngx, jaaix jiex nyei dorngx. Aeqv, mbuo kungx jiex jauv buatc hnangv. Mbuo mv la'guaih haih noic duqv bieqc. Mbuo yaac mv la'guaih haih noic duqv taux fatv. Yie jangx zuqc maaih hnyangx nor lauh haic aqv, nziex lamh deix duqv 20 hnyangx mv bei. Yie dorh yie mbuo nyei sieqv hlo, Meix Fin, dongh naaic ninh yiem high school, dorh ninh mbuo tov duqv horqc dorngh nyei, tengx nyei nyaanh daaih dorh ninh mingh Washington DC. Yaac aengx mingh taux, mingh mangc ndau wuov nyei ninh mbuo nyei biauv-baeqc. Daaih jiex jauv mangc hnangv, meih daaih mv haih noic duqv taux fatv. Ndau wuov nyei, corc zeiz yiem leih laatc gaengh go nyei, weic zuqc maaih janx-baeng dangv nzoih nzengc. Mbuo daaih mv naaiv guaih haih noic duqv ndau wuov bieqc mingh mangc. Mv baac tin-dorngh corc zeiz aengx gauh longx jiex, gauh nzueic jiex mbuo lungh ndiev nyei hungh diex jiem-laanh dinc. Mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc yiem naaiv norm lungh ndiev nzueic jiex, jaaix jiex, dongh wuov longc jiem, maaih jiem camv jiex ceix nyei dorngx se benx Saa^lo^morn, Saa^lo^morn hungh diex nyei hungh dinc. Mv baac mv gunv Saa^lo^morn hungh diex nyei dinc ndongc naaic nyei nzueic maaih jiem camv gau, yaac 100 gouv, yietc gouv yaac beiv maiv taux tin-dorngh. Yietc gouv yaac beiv maiv duqv tin-dorngh. Hnangv naaic tin-dorngh mv joux waac naaiv gengh maaih ndau wuov nyei eix leiz longx haic. Dangh yie dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov ninh nyei eix leiz. Dongh wuov ninh mbuo haih hnamv duqv ndo, haih waac fangx liouc nyei zaangc, waac ziex nyungc fangx daaih bun mbuo duqv hnamv fatv diqv dien. Bun yie gorngv nor, fatv diqv dien mv gunv haih waac fangx ndongc haaix longx, waac fangx ndongc haaix nzueic, bun mbuo mangc naaic fatv diqv dien hnangv, yietc aax yaac maiv zuangv, yietc aax yaac beiv maiv duqv tin-dorngh nyei nzueic fai tin-dorngh nyei njang-laangc. Hnangv naaic ndau wuov nyei dorh mbuo mangc taux siec nyungc oc. Ih ndorm nyei zunh doz waac yie bun mbuo mangc taux qorng zeiv. Se da'yietv mbuo mangc gaax tin-dorngh se haaix nyungc. Da'nyeic mbuo mangc gaax tin-dorngh hnangv haaix nor. Da'faam mbuo mangc gaax tin-dorngh yiem haaix. Da'feix mbuo oix mangc gaax haaix dauh yiem tin-dorngh. Haaix dauh yiem tin-dorngh. Da'hmz mbuo mangc gaax ndau wuov nyei hnangv haaix nor duqv bieqc tin-dorngh. Da'luoqc, haaix yiemc mienh maiv duqv bieqc tin-dorngh. Mv norm dorngx nor nziex aqc deix bun mbuo. Maaih dauh baav nziex haiz ndau wuov da'luoqc mv kang benx deix doix-dekc nyei jauv fai aqc duqv zipv nyei jauv. Baac jaa-ndaangc mbuox ziangx mbuo, da'cietv yie dorh mbuo mangc taux da'feix nzangh tin-dorngh yiem haaix. Ging-Sou kungx gorngv taux buo nzangh tin-dorngh, da'faam nzangh tin-dorngh hnangv. Janx njaaux nyei jauv yaac gorngv hnangv nor, da'faam nzangh, mv baac yie setv mueiz daaih dorh mbuo mangc taux da'feix nzangh tin-dorngh. Tin-dorngh Hipv^lu waac gorngv Shemyim. Liuz aeqv, Gikc waac gorngv Uranos, maaih eix leiz taux gorngv benx Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ndau wuov nyei King James gorngv taux tin-dorngh 327 nzunc yiem Loz-Ging Sou, 255 nzunc yiem Siang-Ging Sou. Se gorngv tin-dorngh mv maaih nor, Ging-Sou mv gorngv ndongc naaic camv aqv. Liuz yaac mv nzamc ndongc naaic maac aqv. Mbuo baamh mienh yaac mv zuqc dorh daaih jangx aqv. Mv baac mangc gaax Ging-Sou gorngv ndongc naaic nyei maac, gorngv ndongc naaic nyei camv. Se gorngv mbuo mangc Janx nyei NIV fai New International Version, mbuo mangc taux ndau wuov tin-dorngh mv joux waac nor, maaih ndau wuov nyei 186 nzunc yiem ndau wuov nyei Loz-Ging Sou, 236 nzunc gorngv taux tin-dorngh yiem Siang-Ging Sou. Liuz ninh mbuo New Revised Standard, naaiv yaac benx ninh mbuo dongh wuov faan Ging-Sou nyei gorn zaangc. Ninh mbuo gorngv taux tin-dorngh 246 nzunc yiem Loz-Ging Sou, 248 nzunc yiem Siang-Ging Sou. Ging-Sou yiem Singx Nzung 139 yiemc mbuox mbuo gorngv, Ziouv yiem gu'nguaaic lungh liepc ninh nyei weic. Ninh nyei guoqv gunv maanc muotc. Hnangv naaic, Ziouv yiem tin-dorngh liepc ninh nyei weic, ninh nyei guoqv se gunv maanc muotc. Ziouv ganh liepc tin-dorngh weic ninh, Ziouv ganh gunv maanc muotc. Bun mbuo mangc deix fangx. Liuz wuov mangc taux mv joux waac mbuo mienh gorngv tin. Tin mv joux waac gorngv taux hlang, fai benx lungh, fai gu'nguaaic lungh. Mbuo mienh gorngv gu'nguaaic lungh. Dongh mv joux waac mbuo longx corngh. Mbuo gorngv, ngorngx mangc gu'nguaaic lungh. Gu'nguaaic naaic ninh maaih eix leiz gorngv aengx maaih yiemc gauh hlang ninh. Liuz mbuo cingx gorngv gu'nguaaic. Liuz wuov mbuo buatc norqc ndaix jiex lungh mbuo gorngv gu'nguaaic lungh. Mbuo zungv daaih nzamc tin-dorngh daaih lauh haic aqv. Dongh gorngv gu'nguaaic naaic ninh aengx gauh hlang, gu'nguaaic lungh naaic aengx maaih nzangh aengx gauh hlang lungh. Mbuo mv longx corngh mbuo ganh nyei waac oc, mbuo gorngv gu'nguaaic lungh mbuo zungv longc lauh haic aqv. Hnangv naaic tin maaih eix leiz taux hlang, fai benx lungh, fai benx gu'nguaaic lungh. Dorngh se benx yietc norm dorngx, fai benx yietc norm domh dorngx, dongh wuov mienh camv gapv doic nyei dorngx, yaac mbuo cingx daaih heuc dorngh. Se gorngv mv maaih mienh camv, nduqc laanh mienh yiem nyei dorngx nor, mbuo naaiv yiem naaiv baamh gen mbuo yaac longc taux dorngh camv nyei. Horqc dorngh naaic yaac benx ndau wuov maaih mienh mingh nyei dorngx. Orqc, ndau wuov nyei ndie-dorngh yaac benx mbuo maaih mienh camv nyei mingh longc nyei dorngx, fai mingh ndau wuov buangh nyei dorngx. Hnangv naaic dongh gorngv dorngh mv joux waac zungv bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh benx hlo nyei, jangv nyei, liuz aeqv, maaih mienh camv nyei yiem wuov, maaih mienh camv nyei gapv doic yiem wuov. Dongh naaiv mbuo mangc gaax, tin-dorngh se haaix nyungc? Tin-dorngh se lungh ndiev nyei njang-laangc. Tin-dorngh se lungh ndiev nyei njang-laangc. Naaiv se ndau wuov waac-dau dau taux tin-dorngh se haaix nyungc. Tin-dorngh se haaix nyungc? Tin-dorngh se lungh ndiev nyei njang-laangc. Tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh ganh mbenc daaih Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Tin-dorngh se benx cing-nzengc jiex nyei dorngx. Cing-nzengc jiex nyei dorngx. Yie mbuo hnamv jienv, mbenc jienv taux 8 hlaax, hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev maaih yietc norm deic-bung cing-nzengc haic, ninh mbuo heuc Singapore. Mbuo mangc, mbuo muangx Janx gorngv wuov, mbuo mv haih dorh la'fapv guangc ga'ndiev ndau. Meih la'guaih guangc la'fapv ga'ndiev ndau nor, hitv dangh meih mv gunv meih bieqc haaix norm kaeqv biauv, ninh mbuo daaih dorh jienv taux huaav kaeqv biauv mingh bun meih mi'aqv. Meih la'guaih guangc wuom-ndongh naaiv taux yaac mv duqv. Gorngv duqv norm ndau wuov nyei deic-bung nzengc haic. Liuz nor, 8 hlaax yie mbuo, yie hmuangv funx jienv gorngv oix mingh nziaauc naaic. Naaiv Yauv Dorc yaac heuc yie mingh box taux gong nyei jauv. Ziangx liuz nor yie mbuo aengx jiex ndau wuov nyei mingh koi wuic yiem Janx-Zei Guoqv, yiem 8 hlaax caux 9 hlaax mbu'ndongx. Mv gunv ninh mbuo gorngv maaih dorngx cing-nzengc haic, mv baac beiv maiv duqv tin-dorngh. Hnangv yie gorngv nor, 100 gouv, 1000 gouv, baamh gen nyei cing-nzengc haic yaac beiv maiv duqv yietc gouv tin-dorngh nyei cing-nzengc. Tin-dorngh se benx nzueic haic nyei dorngx. Mbuo ih jaax hnoi gorngv lungh ndiev nzueic haic, maaih ziex norm dorngx nzueic, maaih Disneyland, Disney World, maaih ziex nyungc ziex nyungc mienh zoux daaih gengh nzueic gau. Mbuo bieqc taux fatv deix hnangv zungv haiz ninh mbuo nyei lorh nzox mbui, haiz maaih ziex nyungc kuh muangx nyei qiex. Meih bieqc mingh gengh buatc ninh mbuo zoux duqv ziex nyungc ziex nyungc nyei nzueic haic. Mv baac ziex baeqv ziex cin gouv, yietc gouv yaac beiv maiv duqv tin-dorngh nyei nzueic. Tin-dorngh se benx longx jiex nyei dorngx. Longx jiex nyei dorngx. Mbuo gorngv maaih ziex nyungc longx haic aqv, mv baac maiv maaih yietc nyungc beiv duqv tin-dorngh longx jiex nyei dorngx. Tin-dorngh se benx jaaix jiex nyei dorngx. Lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc haih maaiz duqv ndutv nyei. Maaiz duqv ndutv nyei. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo gorngv Yiem lungh ndiev ninh mbuo funx Meiv Guoqv deic-bung nernh jiex, ndo wuov nyei longx jiex, jaaix haic, ndo wuov nyei maaih qaqv maaih lingc haic, yaac qiemx jienv zaeqv Janx-Kaeqv gauh hlo jiex, gauh camv jiex deic-bung ganh nyei jaax-zinh. Hnangv naaic, mbuo ndo wuov lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc haih longc zinh nyaanh maaiz duqv ndutv nzengc. Haaix nyungc mbuo longc zinh nyaanh maaiz duqv ndutv, wuov nyungc maiv zeiz jaaix jiex. Jaaix jiex nyei naaic jiem nyaanh ndongc haaix nyei jaaix nyei ga'naaiv maaiz maiv duqv, wuov nyungc cingx daaih jaaix jiex. Hnangv naaic, tin-dorngh benx jaaix jiex nyei dorngx. Baamh mienh mv gunv ndongc haaix butv zoih, maaih ndongc haaix camv, maiv haih maaiz maiv ndutv, maiv haih maaiz maiv duqv, yaac maiv haih la'guaih bieqc maiv taux. Tin-dorngh se maiv zeiz baamh mienh zeix daaih nyei dorngx. Mbuo buatc lungh ndiev nzueic, baamh mienh zeix daaih. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, mbuo jangx gaax Aa^ndam Haawaa cuotv seix daaih, buatc biangh, buatc ndiangx, buatc biouv, buatc ndo wuov nyei hieh zoih hnangv, yietc nyungc maiv maaih. Cell phone naaic daaih Aa^ndam Haawaa maiv mengh baeqc weic zuqc maiv cuotv. Computer naaic ninh mbuo hiuv nyei fai? Maiv mengh baeqc, ninh mbuo maiv hiuv yietc nyungc, maiv bei yietc nyungc. Ziex nyungc cie, cie ndaix, cie daux, cie, mbuo ih jaax hnoi longc nyei ga'naaiv, baamh mienh zeix daaih hnangv. Tin-Hungh bun baamh mienh maaih guai qauv nyei nqorngv-famv. Liuz aeqv, baamh mienh longc guai qauv nyei nqorngv-famv zeix cuotv ziex nyungc daaih hnangv. Se gorngv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo maaih guai qauv nyei nqorngv-famv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv robot nor. Robot naaic ndo wuov nyei, ndo wuov maaih jaa-sic ga'naaiv gunv jienv ninh, bungx ziec ninh ziec, bungx daic ninh daic, heuc ninh yangh jauv ninh yangh jauv, heuc ninh zueiz ninh zueiz, heuc ninh zoux gong, naaiv haaix ninh ei wuov hnangv. Tin-Hungh mv zeiz zoux mbuo daaih hnangv robot. Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuangv jienv ninh nyei fiem-fingx liuz yaac bun mbuo maaih guai qauv nyei nqorngv-famv. Liuz aeqv, baamh mienh dorh daaih longc ceix lungh ndiev ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv. Tin-dorngh se benx njang-laangc. Njang-laangc maiv maaih njang, maiv maaih hmuangx. Tin-dorngh se benx njang, njang-laangc haic. Tin-Hungh yiem haaix, mv maaih hmuangx yiem wuov. Tin-Hungh yiem haaix, kungx maaih njang yiem wuov hnangv. Tin-Hungh naaic maiv maaih hmuangx, aeqv, hmuangx yaac maiv gunv ninh. Tin-Hungh se benx njang-laangc. Njang-laangc se benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-dorngh se benx wuonv haic caux nernh haic nyei dorngx. Maiv maaih yietc nyungc haih ndanc duqv tin-dorngh dongz. Ih jaax hnoi mbuo mangc yiem ndo wuov Midwest, ndo wuov nyei Mississippi, Oklahoma, maaih ziex norm dorngx maaih nziaaux-jieqv, nziaaux-zunc. Taux mv gunv biauv ndongc haaix hlo, biauv ndongc haaix wuonv, ndie-sai dorngh ndongc haaix hlo, ndongc haaix wuonv, jiex buonc mbaang nzengc, biauv-ngorh ndeic guangc nzengc. Ndongc haaix nyei wuonv nyei biauv yaac haih ndanc duqv dongz. Mv baac tin-dorngh wuonv haic, nernh haic, maiv maaih yietc nyungc haih ndanc duqv tin-dorngh dongz. Tin-dorngh kungx longc jiem caux la'bieiv-jaaix zeix daaih hnangv. Tin-dorngh kungx longc jiem caux la'bieiv-jaaix. La'bieiv-jaaix ninh maaih ziex setv. Ninh maaih ndo wuov, ninh maaih mbuov, maaih siqv, maaih maeng, maaih yangh gox, maaih ziex setv ziex setv nyei dongh wuov la'bieiv-jaaix mbuo mienh nyei mbuox liemh maiv maaih. Hnangv naaic tin-dorngh benx longc yiem ndo wuov jaaix haic nyei jiem, jaaix haic nyei la'bieiv-jaaix, mv baac mv zeiz baamh mienh zeix daaih nyei la'bieiv-jaaix fai mv zeiz baamh mienh mbenc daaih lorz daaih nyei jiem. Kungx Tin-Hungh ganh longc nyei jaa-sic hnangv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv tin-dorngh gengh cing-nzengc haic. Yietc diemv yietc aax la'hlopv nyei jauv yaac maiv maaih. Yietc nyungc zuiz yaac maiv maaih. Zuiz benx hmuangx, zuiz benx la'hlopv. Aeqv, tin-dorngh maiv haih zipv, maiv haih maaih la'hlopv hmuangx yiem tin-dorngh. Tin-dorngh se benx mouz laanh nzang nyei mienh oix mingh nyei dorngx. Yie gorngv nzang, nzang nyei mienh. Tin-dorngh benx nzang nyei mienh oix mingh nyei dorngx. Dongh wuov mv nzang nyei mienh naaic, ninh mbuo mv gunv lorqc. Mv nzang nyei mienh naaic, ninh mbuo mv gunv taux oix mingh tin-dorngh. Zuqc zuiz gunv jienv nyei mienh, nquin zuiz nyei mienh, nquin diuv nyei mienh, nquin seix zaangc nyei jauv nyei mienh, tin-dorngh naaic mv longc jienv bun ninh mbuo. Mv longc jienv. Mbuo haiz Janx-Taiv nyei waac, ninh mbuo fiev nzung daaih gorngv ziex nyungc corc gauh longc jienv. Ndau wuov nyei mbuo haiz Janx-Taiv nzung ninh mbuo gorngv, auv daic mv baac maiv korv-fiqv ndongc diuv kung. Jangx duqv nyei oc. Janx-Taiv nyei waac, เมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก. Yie nyei auv oix daic daic mv baac yie nyei diuh gorngc maiv dungx kung. Yie nyei diuh zaanv maiv bun kung, maiv bun king. Baamh mienh dorh ziex dongh mv nzang nyei mienh maiv oix mingh tin-dorngh, maiv nzangc mingh tin-dorngh, maiv guen taux tin-dorngh. Hnangv naaic, nzang nyei mienh guen hnyouv, guaax hnyouv, mbenc hnyouv mingh tin-dorngh. Mv zeiz tin-dorngh naaic mv zeiz la'guaih caqv-boqc haih mingh duqv taux nyei dorngx. Mv maaih haaix dauh la'guaih dorngc jauv mingh duqv taux tin-dorngh, bieqc tin-dorngh. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv mienh haih la'guaih ndau wuov nyei dorngc jauv bieqc leiz-baaix dorngh duqv nyei oc. Maaih ziex dauh jiex jauv buatc leiz-baaix dorngh hnangv bieqc daaih tov ga'naaiv laaic, mbuo maaih ndau wuov ga'naaiv nyanc bieqc daaih tov ga'naaiv tov nyaanh, janx daaih buangh yie ziex dauh, yaac buangh jiu-baang mienh gox ziex dauh. Mbuo mingh nyei dorngx naaic meih ndau wuov la'guaih haih lorngh dorngx dingx laaih mingh duqv taux nyei. Tin-dorngh mv maaih haaix dauh la'guaih lorngh dorngx dorngc jauv mingh duqv taux. Gengh oix zuqc mbenc hnyouv, oix zuqc liepc hnyouv, oix zuqc njiec qaqv yangh hepc nyei gaengh cingx daaih mingh duqv taux. Mbuo mangc Ging-Sou, Laauc Yaangh Ging-Sou da'cietv zaang 17 yiemc. Tin-dorngh se benx maaih Ziouv gunv nyei dorngx. Tin-dorngh se benx maaih Ziouv gunv nyei dorngx, maaih hnangv ndau wuov domh mienh. Haaix norm biauv zong maaih fu'jueiv camv nyei, mv maaih domh mienh goux mangc nor hnangv haaix nor, norm biauv naaic mv maaih Ziouv, mv maaih Ziouv. Liuz aeqv, norm-norm zoux gong dorngx maaih gong-ziouv, norm-norm horqc dorngh maaih fin-saeng, yaac maaih ndau wuov nyei zoux hlo nyei mienh, dongh wuov mbenc gong, paaiv gong, liuc leiz gong nyei mienh. Mangc gaax ndau wuov nyei Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo. Weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo, hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Ninh yaac oix dorh ninh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic. Yiem tin-dorngh maaih Ziouv. Maaih Ziouv benx mbuo nyei yietc nyeic, maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei domh mienh, goux mbuo, tengx mbuo, liuc leiz mbuo. Mv daan naaic hnangv, yiem tin-dorngh maiv zuqc liouc wuom-mueic. Yiem naaiv se gorngv Ziouv tengx mbuo sortv mbuo nyei wuom-mueic. Za'gengh haih maaih wuom-mueic, Tin-Hungh yaac tengx mbuo sortv. Mv baac yiem tin-dorngh nyei mienh mv zuqc liouc wuom-mueic, weic zuqc kungx maaih njien-youh orn-lorqc. Maiv maaih mun, maiv maaih kouv. Liuz aeqv, wuom-mueic mv zuqc liouc. Yietc nyungc wuom-mueic haih liouc se, yietc nyungc longx nyei wuom-mueic haih liouc yiem tin-dorngh se a'hneiv, njien-youh, orn-lorqc nyei wuom-mueic. Maaih qangx mbuo hnangv nor liouc wuom-mueic nyei. Maaih haaix nyungc benx cuotv mbuo a'hneiv gau, ndau wuov nyei lauh haic mv buatc mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv jiex hnyangx jiex ninh gen nyei, nzamc lauh haic mv buatc aqv, liemh zeih buatc haiz a'hneiv haic duqv buatc meih, ndau wuov nyei buangv hnyouv haic, a'hneiv nyei wuom-mueic liouc cuotv. M'nziex haih maaih naaic yiemc wuom-mueic, weic zuqc Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei m'zing maaih camv yiemc wuom-mueic. Tin-dorngh benx nzueic caux orn-lorqc nyei dorngx. Nyungc-nyungc longc jaaix jiex nyei jiem, jaaix jiex nyei la'bieiv-jaaix ceix daaih hnangv. Laauc Yaangh 21 zaang 21 yiemc, mbuo mangc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, 12 dauh laatc gaengh. Gorngv taux ndau wuov nyei, Yo^han duqv buatc, duqv buatc diqv dien fangx taux tin-dorngh. 21 yiemc, 12 dauh laatc gaengh longc 12 norm jaaix nyei la'bieiv-zou. Nziex ninh mv tor qiex ndau naaic ndaauv mv bei, yie ganh tor gauh ndaauv deix mv bei. Mv baac oix bun ninh nyei yietc nyeic cuotv daaih nzoih nyei nyungc. Yietc norm zien zou zoux yietc dauh gaengh. Yietc norm zien zou zoux yietc dauh gaengh. Dongh Yo^han zungv lorz mv buatc waac gorngv. Dongh ninh buatc mv deix jauv naaiv mbuo zuqc siang haic bun Yo^han. Yiem baamh gen maiv buatc jiex. Yiem baamh gen maiv buatc jiex liuz, Tin-Hungh yietv koi ninh m'zing buatc tin-dorngh daaih, zoux bun Yo^han mouc mengh baeqc nyei, hnangv janx waac gorngv แปลก surprise, shock. Ninh gengh surprise haic, shock haic. Ninh buatc nyei tin-dorngh nyei njang-laangc, ninh zungv liemh lorz mv duqv waac gorngv, liemh lorz mv duqv waac daaih beiv taux ninh, Tin-Hungh bun ninh buatc tin-dorngh nyei njang-laangc. Yietc norm zien zou zoux yietc dauh gaengh. Zingh gu'nyuoz nyei jauv se zien jiem. Zingh gu'nyuoz nyei jauv benx zien jiem hnangv gingx nor nzang. Naaiv maaih eix leiz taux, mienh muoz-doic, mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo yangh nyei jauv naaic, norm-norm dorngx benx jiem nzengc. Zingh gu'nyuoz nyei jauv se zien jiem. Se gorngv zingh gu'nyuoz nyei jauv naaic, mienh yangh jauv jiex mingh jiex daaih, meih bieqc cuotv, yie yaac bieqc cuotv, naaic longc jiem zoux nzengc nor, bun cing gorngv za'gengh jaaix haic aqv, za'gengh longx haic aqv, maiv maaih yietc nyungc benx ndau wuov baamh gen dorh duqv bieqc nyei ga'naaiv. Mv maaih yietc nyungc baamh gen funx jaaix nyei ga'naaiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Kungx Tin-Hungh longc dongh wuov jaaix jiex nyei ga'naaiv zeix tin-dorngh. Dinh hnoi mbuo oix maaih buonc duqv caaiv jiem. Ih zanc norm nziex mbuo maaiz duqv jiem daaih ndiux mbuo nyei jaang, mv zeiz ndiux jaang oc, kuangx jaang oc, ndiux jaang nor cuotv sic aqv. Kuangx jaang benx jaang-limh, fai benx normh hiun ndiux, hnangv nor, dangh normh, maaih deix cunx mba'zorng daaih, mv gunv hnangv nor baac, ih zanc mbuo duqv longc jiem, duqv hluo jiem, duqv ndiux jiem. Dinh hnoi mbuo oix maaih buonc duqv caaiv jiem, yangh jiem-jauv. O, yie mv hiuv duqv mbuo, yie mangc taux Laauc Yaangh Ging-Sou zoux bun yie gengh jorm hnyouv haic. Zoux bun yie jorm hnyouv haic, weic zuqc tin-dorngh gengh benx nzueic haic, jaaix haic nyei dorngx. Tin-dorngh nyei ga'naaiv mv maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo baamh mienh longc zeix, mbuo baamh mienh gomv biauv, longc hlauv, longc ndiangx, longc hlieqv. Mbuo ndo wuov nyei maaih deix nziex ndo wuov nyei haih longc jiem longc nyaanh, mv baac baamh gen nyei beiv maiv duqv tin-dorngh nyei yietc nyungc. Tin-dorngh se jangv haic, mienh muoz-doic. Tin-dorngh mv zeiz hnangv naaiv norm baamh gen ndo wuov hepc. Mbuo laaic tin-dorngh hepc haic. Tin-dorngh jangv haic. Ndongc haaix jangv yie maiv hiuv, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yo^han 14 zaang da'nyeic yiemc, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Tin-dorngh guoqv za'gengh maaih dorngx camv nyei, maaih dorngx jangv haic, dongh wuov mbuo baamh mienh zungv hnamv maiv mengh baeqc. Mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv ndo wuov maaih mbu'ziex yiemc, mbu'ziex nzangc longx nyei jauv mbuo mv hiuv. Aengx Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang 13 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Naaiv se dau da'faam joux waac, tin-dorngh yiem haaix? Da'faam joux waac naaic, tin-dorngh yiem haaix? Maaih deix laaic yiem zaaix, yiem mbiaauc, yiem ndo wuov gu'nguaaic, mv baac mingh haaix bung, mingh ndo wuov nyei north, south, east, west fai? Yie mbuox mbuo, tin-dorngh maiv maaih ndo wuov nyei mba'hnoi cuotv mba'hnoi muotv dong bung, fai bung, naamh bung, baqv bung, maiv maaih, weic zuqc maiv qiemx zuqc maaih. Daaih benx nduqc norm dorngx hnangv. Mbuo baamh gen qiemx zuqc longc directions, mbuo qiemx zuqc longc dong bung, fai bung, naamh bung, baqv bung weic mbuo mingh lorz dorngx. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih qiemx zuqc bouc, qiemx zuqc bouc hungx dauh dorh jauv mbuo haih mingh hnangv. Tin-dorngh maiv qiemx zuqc longc ndau wuov nyei north, south, east, west, mv deix maiv qiemx zuqc nduqc norm dorngx hnangv. Haaix dauh duqv bieqc taux wuov liuz mv dorngc aqv. Dorngc nyei mienh ninh daaih mingh mv taux. Mingh taux wuov liuz mbuo yaac mv qiemx zuqc aengx longc ndau wuov nyei directions, fai qiemx zuqc ndau wuov nyei mangc ndau wuov nyei GPS dorh mbuo jiex naaiv jiex wuov, maiv qiemx zuqc. Mouz laanh mienh hiuv duqv, mouz laanh mienh bieqc cuotv hungh hec mbienc, mv qiemx zuqc yietc nyungc. Baamh mienh nyei za'eix. Laauc Yaangh Sou da'5 zaang 13 yiemc, Yie yaac haiz yiem tin-dorngh, yiem baamh gen, yiem ndau-ndiev, yiem koiv gu'nyuoz. Gorngv duqv ndo gau. Yie yaac, naaiv Yo^han gorngv, yie yaac haiz yiem tin-dorngh, baamh gen, ndau-ndiev, koiv, biei yiemc, biei yiemc dorngx dauh. Tin-Hungh zeix daaih maaih qiex nyei maanc muotc ga'naaiv lomh nzoih gorngv, ceng zueiz jienv hungh weic wuov dauh yaac ceng ba'gi yungh dorn, weic zuqc ninh mbuo maaih mengh hoc, maaih njang-laangc, yaac maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh haaix dauh yiem wuov? Tin-Hungh yiem wuov. Tin-Hungh yiem wuov. Yesu yiem wuov. Fin-mienh yiem wuov. Dingc mi'aqv, m'deix naaic dingc mi'aqv. Tin-dorngh maaih Tin-Hungh, maaih Yesu, maaih Singx Lingh, maaih fin-mienh yiem wuov. Dingc ziangx mi'aqv, m'deix naaic. Tin-Hungh yiem haaix, tin-dorngh yiem wuov. Mbuo yaac maaih diuh nzung zungv hnangv nor gorngv. Da'feix, da'feix joux waac naaic, haaix dauh yiem tin-dorngh? Mbuo jang yie gorngv mbuox mbuo wuov, Yesu yiem wuov, Tin-Hungh yiem wuov, fin-mienh yiem wuov. Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'9 yiemc mbuox mbuo. Gong-Zoh Sou da'1 zaang 19 yiemc gorngv, Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Mienh camv, mienh camv, yiem jienv wuov camv nyei, ndo wuov nyei 500 lengh nyei mienh, yiem jienv wuov cin lengh norm m'zing mangc jienv Ziouv Yesu. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, dorng jienv mienh camv nyei mbu'ndongx, Tin-Hungh dorh Yesu faaux lungh mi'aqv. Yesu manc-manc, manc-manc, hlang nyei, hlang nyei, hlang nyei, hlang nyei faaux, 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 faaux. Liuz wuov daaih mienh camv yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc Yesu faaux taux ndo wuov go haic m'zing mangc mv buatc wuov, za'naaic ziangx mi'aqv. Gong-zoh mbuo mangc jienv ninh faaux wuov zanc, maaih dorv mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Yesu manc-manc, manc-manc nyei leih jienv 500 lengh nyei mienh. Faaux hlang deix, Tin-Hungh bun dorv mbuonx Yesu daaih, naaic dorv mbuonx dorh jienv Yesu bieqc tin-dorngh. Jangx jienv oc, yie gorngv mbuox mbuo, Yesu daaih baamh gen daauh nzunc, ninh nyei zaux caaiv naaiv norm ndau, caaiv naaiv ndau-beih, caaiv nie-mbung, hnomv nie-mbung, cuotv seix yiem norm nie-mbung nyei dorngx. Yesu daaih baamh gen da'nyeic nzunc, ninh nyei zaux mv caaiv ndau aqv. Ninh yaac fih hnangv nyei oix maaih mouc dorh jienv ninh daaih, hnangv mouc zipv ninh faaux tin-dorngh. Mv baac da'nyeic nzunc Yesu nyei zaux mv caaiv ndau. Ninh daaih siou jiu-baang. Ninh daaih siou siang-mbuangz, siang-laangh daaih zipv jiu-baang yiem ndaamv-lungh. Mbuo maiv ziouc gorngv taux naaic, mv baac bun mbuo mbenc jienv hnyouv hnangv nor. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'7 mingh taux da'8 yiemc. Haaix dauh yiem wuov tin-dorngh? Dongh wuov duqv njoux nyei mienh. Yesu, Tin-Hungh fin-mienh, daaih dingc ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, Da'nyeic, haaix nyungc mienh, haaix yiemc mienh yiem tin-dorngh? Dongh duqv njoux nyei mienh, duqv njoux nyei mienh. Mbuo mangc Ging-Sou maaih da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'7 caux da'8 yiemc mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Ziouv yiem haaix? Ziouv yiem tin-dorngh. Hnangv gorngv mbuo caux Ziouv, mbuo oix caux Ziouv yiem, mbuo ndongc haaix oix zuqc mingh tin-dorngh. Gorngv mbuo mv mingh tin-dorngh, mbuo maiv haih duqv caux Ziouv yiem wuov. Da'9 yiemc, gauh camv jiex, gauh camv jiex, maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zuqc horpc Ziouv nyei hnyouv. Oix duqv bieqc tin-dorngh guoqv, yiem norm seix zaangc mbuo oix zuqc yiem horpc Ziouv nyei hnyouv. Mingh taux tin-dorngh mbuo yaac gauh oix zuqc yiem horpc Ziouv nyei hnyouv. Da'10, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun ninh siemv. Ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh haih piatv duqv ndutv maiv zuqc siemv zuiz nyei hnoi. Mv maaih. Siemv zuiz nyei hnoi, dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo buangh Yesu nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh zuqc siemv. Se gorngv mbuo za'gengh duqv zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo duqv zuiz guangc nzengc, dongh mbuo siemv zuiz nyei ziangh hoc benx mbuo duqv zipv zingh nyeic camv fai zoqc. Mv baac mv za'gengh duqv zoix yungz jiex, mv zien mv jaav nyei Giduc mienh, mbuo liemh mv duqv qangx mingh taux siemv duqv zingh nyeic wuov. Ziang naaic zuqc ndo wuov nyei piatv naaic norm qangx mi'aqv. Aeqv, zuqc siemv zuiz mingh ganh norm dorngx, mingh aqc nyei dorngx mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'9 mingh taux 11 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic, ndo wuov, yie dorh mbuo mangc taux da'5 yiemc, haaix yiemc mienh maiv duqv bieqc tin-dorngh. Naaiv ndo wuov da'5 joux waac naaic. Ndo wuov nyei da'4 joux waac naaic se haaix dauh yiem tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu, Tin-Hungh, fin-mienh, jiex mingh aeqv, dongh wuov za'gengh duqv njoux nyei mienh daaih duqv bieqc tin-dorngh guoqv mi'aqv. Da'5 joux waac naaic se haaix yiemc mienh maiv duqv bieqc tin-dorngh. Mangc longx oc. Mangc longx Ging-Sou caux jienv yie mangc. Naaiv mv zeiz yie la'guaih ndo wuov benx cuotv daaih fai gorngv cuotv daaih. Mv baac yie dorh mbuo mangc liuz Ging-Sou dangh yie tengx mbuo saauv cuotv mv deix jauv. Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'9 mingh taux 11 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv? Daauh liuz waac, waac-dau. Maiv dungx nduov ganh. Mv dungx laaic gorngv mbuo ndo wuov nyei, yie benx sienx Tin-Hungh mienh, yie doqc Ging-Sou, yie hlorpv jienv Ging-Sou, yie baaux nzung, yie zoux ziex nyungc kuv sic weic Yesu nyei mbuox, yie tengx jiu-baang zoux ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei, yie daaih horpc zuqc duqv bieqc tin-dorngh guoqv aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc. Naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Nqaengc nyei, hungh hec nyei, dangh yie dorh mbuo aengx mbaih nzunc mangc nzunc. 11 yiemc, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh se Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Yie dorh mbuo saauv taux jangx wuov deix zuiz, dongh maiv duqv bieqc Tin-Hungh, maiv duqv bieqc tin-dorngh, maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei hmien, maiv duqv caux Tin-Hungh yiem, dongh Tin-Hungh nyunc mv duqv, siouc mv duqv nyei zuiz. Gorngv yiem Ko^lin^to naaiv, jangx mbuo kov hoqc doqc liuz naaiv, yie dorh mbuo mangc maaih nduoh nyungc, maaih nduoh nyungc. Da'yietv nyungc, maiv luonx horngc nyei sic. Maiv luonx horngc nyei sic. Mv hiuv duqv ndo wuov mbuo ih jaax mienh Janx, mienh Janx gengh mv mangc Ging-Sou longx, mv mangc Ging-Sou ndo. Ei naaiv naaiv gengh gorngv duqv jangv gau, maiv luonx horngc nyei mienh. Maiv luonx horngc se la'guaih mingh bueix wuov dauh bueix wuov dauh nyei mienh. Mv gaengh horpc zuqc bueix nyei ziangh hoc yaac bueix. Maiv gaengh ndo wuov benx dorng jaa maaih leiz bueix doic yaac bueix. Eix leiz naaiv maaih eix leiz taux gorngv boyfriend caux girlfriend hnangv zungv dorngc mi'aqv nyungc aqv. Meih benx gorngv waac mienh, meih caux yie gorngv waac mienh, yie benx meih gorngv waac mienh hnangv. Mv baac mbuo maiv gaengh duqv maaih dorng jaa nyei leiz koi nqoi mbuo i hmuangv maaih leiz. Meih gunv yie nyei sin, yie gunv meih nyei sin. Meih maaih leiz longc yie nyei sin, yie maaih leiz longc meih nyei sin wuov. Mbuo ziang naaic benx maiv luonx horngc nyei sic mi'aqv. Naaiv dongh mv yiemc Ging-Sou zungv gorngv duqv jangv haic nyei. Jiex mingh, baaix miuc-fangx hlo jiex yietc nyungc dongh Tin-Hungh youx nzorng jiex se baamh mienh baaix miuc-fangx. Da'faam, hienx auv hienx nqox, hienx auv hienx nqox. Da'feix, m'jangc dorn maaic sin. Ih zanc mbuo kungx haiz gorngv m'sieqv dorn maaic sin, huv, ih jaax hnoi m'jangc dorn maaic sin camv gau, nduov wuov maaih saeng-eix longx gau. Nduov wuov yie mbuox jiex mbuo nyei, maaih mienh jatv, yie mbuox jiex mbuo nyei, yiem Hong Kong. Hong Kong naaic ninh mbuo maaih nduov wuov dorngx bun m'jangc dorn maaic sin, bun m'sieqv dorn maaic sin. Gauh camv ih jaax hnoi nyei m'sieqv dorn zoux gong guai maaih banh zeic ziangh duqv nzueic nyei mienh naaic, ninh mbuo mv oix bun m'jangc dorn gunv ninh mbuo. Ninh mbuo mv oix bun m'jangc dorn gunv ninh mbuo. Ninh mbuo oix daanh sin nyei yiem. Se gorngv ninh mbuo qiemx zuqc m'jangc dorn, maaih ziangx m'jangc dorn maaic sin nyei dorngx mingh taux wuov mingh ninh mbuo mangc m'jangc dorn nyei sin-pei nzueic hlang aiv, sin-pei hnangv haaix nor ninh mbuo ganh ginv. Hnangv naaic m'jangc dorn maaih maaic sin nyei saeng-eix longx haic nyei. Yie mv zeiz โฆษณา mbuox haaix dauh, yie mv zeiz kuinx haaix dauh, mv baac mbuox taux mbuo gorngv maaih nyei ih jaax hnoi m'jangc dorn maaic sin. Da'hmz, m'sieqv dorn m'jangc hienx m'jangc. Mv daan maaic sin weic m'sieqv, mv baac m'jangc aengx maaic sin weic bun ganh dauh m'jangc yaac maaih. Da'luoqc, m'sieqv hienx m'sieqv. Dongh wuov naaiv mbuo gorngv taux dongh saeng wuov deix nor maah. Maaih deix dorng jienv jaa nyei, maaih auv maaih nqox nyei, mv baac aengx mingh zoux ganh nyungc weic duqv saeng-eix bieqc, maaih nyei. Da'cietv, luv mienh. Luv mienh se eix leiz zoux zaqc aqv. Da'betv, mauv ga'naaiv, mv norm dorngx nor aqc jiex aqv. Mbuo zuqc longc ziangh hoc lauh nyei caeqv muonc mv joux waac gorngv mauv ga'naaiv naaic maaih haaix nyungc, mv baac mbuo maiv ziangh hoc caeqv muonc. Liuz da'juov, hopv diuv nquin. Hopv diuv nquin nyei mienh, zuqc diuv nquin nyei mienh, zuqc diuv gunv nyei mienh, oix zuqc bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou. Aeqv, mbuo sienx gau Tin-Hungh, setv mueiz daaih, za'naaic piatv tin-dorngh mingh zic nyei fai? Maiv zic. Janx-Saalaqv mbuo biaux ndutv mi'aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo biaux ndutv Janx-Saalaqv mi'aqv. Mv baac mbuo biaux mv ndutv nyau jienv mbuo nyei zuiz, loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo biaux ndutv Janx-Saalaqv daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, mv baac mienh biaux maiv ndutv, ziex nyungc zuiz nyau jienv ninh mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Haaix nyungc gauh ndortv buonv? Haaix nyungc gauh ndortv buonv? Mingh tin-dorngh se kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv, mv maaih jauv-wingc. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih jauv-wingc, maaih ziex nyungc za'eix haih mingh duqv taux yietc norm dorngx. Mv baac tin-dorngh maaih nduqc diuh jauv hnangv, maiv maaih jauv-wingc. Mingh tin-dorngh aqc nyei, za'gengh zengv aqc nyei. Aqc weic zuqc mbuo oix zuqc borngz mbuo nyei aapv eix. Aqc weic mbuo oix zuqc borngz mbuo nyei aapv eix. Aapv eix gengh henv haic. Mbuo maaih loz-maengc nyei aapv eix camv haic gunv jienv mbuo. Yiem yie mbuo hoqc ga'ndiev wuov class 201, yie mbuo hoqc taux oix hlo benx Yesu nyei sai-gorx, oix zuqc biaux ndutv loz-maengc. Oix zuqc biaux ndutv loz-maengc, aeqv, cingx daaih haih puix duqv benx Yesu nyei sai-gorx. Loz-maengc gengh maaih camv nyungc haic, dongh wuov mbuo aqc duqv biaux maiv ndutv. Se gorngv mbuo biaux loz-maengc maiv ndutv, mbuo daaih maaih loz-maengc nyei buonv gunv jienv mbuo nor, mbuo mv maaih qaqv nyorng mingh haaix aqv. Mbuo mv maaih qaqv mingh mv taux tin-dorngh aqv. Gengh maiv haih mingh mv taux aqv. Tin-dorngh maaih nduqc dauh gaengh. Tin-dorngh maaih nduqc dauh gaengh hnangv. Yiem tin-dorngh maaih yietc buonv sou yiem wuov. Yiem mbuo mingh ziex norm dorngx hnangv wuov mbuo mingh mienh nyei cing-jaa yinh, ninh mbuo yaac mangc gaax ndo wuov mbuo, ndo wuov duqv zipv บัตรเชิญ nyei fai, liuz mbuo fungx บัตรเชิญ nzuonx, ninh mbuo ei naaic paaiv dorngx bun mbuo zueiz. Ih jaax hnoi maaih mienh ndo wuov mv jaa-ndaangc dingc ziangx dorngx liuz dangh mingh taux mingh liemh mv maaih dorngx zueiz. Yiem tin-dorngh meih mv jaa-ndaangc dingc ziangx meih yaac mv duqv mingh. Meih yangh ganh diuc jauv yaac mv haih noic duqv bieqc, maaih nduqc dauh gaengh bieqc hnangv. Wuov buonv sou heuc ziangh maengc daan. Maaih ziangh maengc daan wuov buonv sou yiem juov. Meih taux wuov mingh meih haih bun dunx haih caux ndo wuov fin-mienh nzaeng gorngv, yie duqv nyiemc Yesu mi'aqv, yie sienx Yesu mi'aqv, haaix norm hnoi, haaix norm hlaax, haaix norm hnyangx wuov yie sienx Yesu mi'aqv. Fin-mienh oix koi ziangh maengc daan daaih mangc gaax meih nyei mbuox gengh ziangh zien duqv fiev yiem wuov fai. Fai meih la'guaih nyiemc, la'guaih laaic ndo wuov nyei gorngv yie laengz sienx Tin-Hungh, duqv auv longc, duqv nqox longc, duqv jiu-baang tengx, duqv mienh tengx, duqv sponsor tengx, duqv ziex nyungc ziex nyungc nyei ziex nyungc nyei tengx, duqv tengx nyei, mv baac meih nyei mbuox mv yiem wuov buonv ziangh maengc daan. Meih nduov meih ganh hnangv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo ziangh zien goiv hnyouv, ziangh zien fungx maengc bun ninh, ziangh zien oix ninh fiev mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Tin-Hungh hiuv nyei. Maaih ziex dauh gorngv-baeqc, maiv haih gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh mv duqv, nduov baamh mienh duqv nyei. Yie sienx gorngv maaih, yie zuqc ziex dauh, yie dorh ninh mbuo ndo wuov sienx Tin-Hungh wuov, maaih ziex dauh nduov yie, dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx yiem nzuih hnangv mv baac hnyouv ninh mbuo mv sienx. Sienx yiem beih hnangv hnyouv mv sienx. Wuov deix nyei mbuox m'daaih ndongc haaix yaac mv duqv yiem buonv ziangh maengc daan ziangx aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc, mienh muoz-doic, ndaangc mbuo cuotv norm leiz-baaix dorngh ih ndorm, ndaangc mbuo cuotv ndo wuov nyei, ziangx naaiv ndaangc mbuo cuotv, hiuv duqv dingc gorngv meih za'gengh maaih mbuox yiem wuov buonv ziangh maengc daan liuz, dongh m'dauh tin-dorngh nyei gaengh naaiv meih gengh hungx jienv naaic yangh naaic bieqc. Oix zuqc hiuv duqv zien ndaangc mbuo cuotv norm leiz-baaix dorngh. Mv zeiz nor korv-fiqv haic, sienx gau Tin-Hungh, piatv tin-dorngh nor, ndortv buonv jiex. Maiv haaix nyungc ndortv buonv jiex ndo wuov ndongc piatv tin-dorngh. Tin-dorngh maaih nduqc nyungc za'eix hnangv. Mingh tin-dorngh mv zeiz nduqc dauh gaengh hnangv, mv zeiz nduqc diuh jauv hnangv, mv baac maaih nduqc nyungc za'eix. Mingh tin-dorngh maaih nduqc dauh gaengh, maaih ndo wuov nyei nduqc diuh jauv, aengx tin-dorngh maaih nduqc nyungc za'eix, maiv haih maaih ganh nyungc za'eix. Maaih mienh haih pienx, mingh ziex norm dorngx naaic haih pienx nyei. Haih pienx, haih nzuiz nyaanh, haih ndo wuov bun mienh koi gaengh bun mbuo bieqc duqv nyei, mv baac tin-dorngh nduqc nyungc za'eix. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 mingh taux 23 yiemc. Heuc jienv Ziouv aah! Ziouv wuov deix mienh, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Heuc jienv Ziouv aah! Ziouv wuov deix mienh, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv ni. Hnangv naaic, se gorngv mbuo ei mbuo nyei eix ziangh mbuo nyei maengc, ei mbuo nyei eix zoux nyei jauv yiem norm baamh gen, mbuo za'naaic piatv maiv duqv ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Se gorngv mbuo maiv duqv ei Tin-Hungh nyei eix zoux nor, hnangv haaix nor Ging-Sou mbuox ziangx mbuo mi'aqv. Kungx dongh ei Tin-Hungh nyei eix zoux wuov deix, kungx ei Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. 22 yiemc, taux siemv zuiz wuov hnoi camv nyei oix mbuox yie. Ziouv Yesu ganh ninh ganh gorngv ziangx hnangv nor mi'aqv. Yesu gorngv, taux siemv zuiz nyei hnoi maaih mienh camv nyei oix hnoi daaih mbuox yie, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Dongh norm ziangh hoc naaiv, Dongh mbuo buangh Tin-Hungh, mbuo buangh Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv nyei mienh, yie liemh maiv hiuv duqv meih niaa. Gaanv biaux nqoi maah! Wuov norm ziangh hoc fin-mienh dorh jienv mbuo njiec deic nyuoqc wuov norm qangx aqv. Haaix dauh haiz Tin-Hungh, haaix dauh haiz Yesu gorngv naaiv deix waac mbuox ninh, yie liemh maiv hiuv duqv meih niaa. Mv gunv meih dorh yie nyei mbuox mingh ndau wuov zunc mienv cuotv, mv gunv meih dorh yie nyei mbuox mingh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv gunv meih dorh yie nyei mbuox mingh zoux haaix nyungc kuv sic yiem norm baamh gen, mv baac yie maiv hiuv duqv meih, leih nqoi yie mingh. Wuov norm ziangh hoc fin-mienh, maaih qaqv maaih lingc nyei fin-mienh, nanv jienv nzuqc ndaauv nyei fin-mienh dorh meih yietc zaqc njiec deic nyuoqc aqv. Mv maaih dorngx aengx caux Tin-Hungh negotiate, mv haih caux Tin-Hungh aengx bun dunx aqv. Mv norm ziangh hoc, O, Tin-Hungh aac, tov meih aengx bun nzunc qangx yie. Yie gengh ndau wuov nyei zoux dorngc meih mi'aqv. Yie dorh meih nyei mbuox mingh longc laanh laanh zanc zanc nyei longc, yie la'guaih nduov meih nyei qaqv longc hnangv. Yie mv za'gengh ziangh zien sienx meih. Tin-Hungh aac, yie ndau wuov tov nyiemc zuiz, tov meih guangc nyei zuiz, zipv yie bieqc tin-dorngh guoqv. Zaih maanz mi'aqv, too late. Ziangx mi'aqv, zaih maanz mi'aqv. Tin-Hungh bun jienv qangx mbuo ih zanc naaiv. Se gorngv mbuo taux norm ziangh hoc mbuo haiz Tin-Hungh fai haiz Yesu gorngv mv joux waac, daaih mbenc jienv hnyouv njiec deic nyuoqc hnangv. Da'luoqc, wuov joux waac naaic, hnangv haaix nor, hnangv haaix nor haih duqv bieqc tin-dorngh? Wuov nyungc, a'jang mbuo gorngv maaih nduoh nyungc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv meih ndau wuov maiv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv? Maaih deix mbuo haih gorngv mingh zoux leiz-baaix. Mingh zoux leiz-baaix hnangv, maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Kungx doqc Ging-Sou hnangv longx nyei, mv baac mv duqv bieqc tin-dorngh. Daux gaux camv nyei, daux gaux liouc nyei, daux gaux mbiaangc nyei, kungx daux gaux ganh hnangv, meih mv haih duqv bieqc tin-dorngh. Meih tengx jienv fu-sux jiu-baang nyei gong, patv danh baah, baaux nzung, kuv muangx gau, zatv lorh nzox, ndau wuov nyei ziex nyungc maaih zingh nyeic longx gau, deix naaic longx haic nyei, mv baac kungx ganh naaic hnangv, meih mv duqv bieqc tin-dorngh. Meih haih fiou gong-daqv zoux ziex nyungc kuv sic yiem norm baamh gen, longx haic bun meih, mv baac mv haih duqv bieqc tin-dorngh. Mv gunv mbuo zoux kuv sic ndongc haaix camv, zoux kuv sic ndongc haaix longx, mv deix yietc zungv longx bun meih yaac longx bun mienh yiem mv norm baamh gen hnangv, maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo haaix nor haih duqv bieqc tin-dorngh wuov nyungc? Da'yietv, o, tov zuiz yie mborqv wuov benx wuov dorngc mingh, ndau wuov nyei, mv maaih wuov, mv maaih i oc. Benx zien zoix yungz jiex nyei mienh. Zien zoix yungz jiex nyei mienh. Yo^han da'3 zaang da'3 yiemc. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaic, da'yietv, oix zuqc benx zien zoix yungz jiex nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo kungx gorngv benx zoix yungz jiex nyei mienh hnangv zungv mv duqv aqv, mv haih gorngv aqv. Mbuo mv haih longc joux waac. Oix zuqc longc gorngv zien benx zoix yungz jiex nyei mienh, ziepc zuoqv nyei, ziangh zien nyei zoux nyungc. Maiv ziex dauh ninh mbuo haih ndau wuov nyei, janx waac gorngv pretend, la'guaih haih gorngv nyei, la'guaih haih ndau wuov nyei, gorngv ndau wuov nyei yie benx sienx Yesu nyei mienh nyei, mv baac Ging-Sou gorngv zien nyei mienh cingx daaih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang, ndau wuov nyei naaic ninh mbuo tengx yie zorc nqa'haav oc, wuov leiz tengx yie zorc dongh jang wuov norm nzaangc wuov, ndau wuov mborqv dorngc wuov, dangh ninh mbuo aengx bungx cuotv lorqc. Maaih mbuox fiev jienv yiem ziangh maengc daan. Maaih mbuox, da'yietv benx zien zoix yungz jiex nyei mienh. Zien zoix yungz jiex nyei mienh hnangv haaix nor? Maaih mbuox duqv fiev jienv yiem ziangh maengc daan mi'aqv. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'5 yiemc hnangv naaic gorngv. Aengx Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 yiemc yaac hnangv nor gorngv. Mbuo haaix ndau wuov nyei, meih mbuo mangc Ging-Sou liouc wuov deix gunv koi mingh mangc nor, yie dorh mbuo ndau wuov aengx jiex da'cietv wuov, da'cietv wuov joux waac naaic. Laengz zingh mbuo tengx jienv ndau wuov zorc nyei spelling siepv-siepv nyei. Da'cietv wuov joux waac naaic, da'feix nzangh, naaiv benx nqa'haav laai wuov, weic zuqc yie dorh mbuo taux naaiv. Da'feix nzangh tin-dorngh se haaix nyungc? Da'feix nzangh tin-dorngh se haaix nyungc? Yie gorngv mbuox mbuo, maaih biei nzangh tin-dorngh wuov. Da'feix nzangh tin-dorngh se Ging-Sou heuc siang-lungh siang-ndau, new heaven and new earth. Dongh Tin-Hungh yiem jienv nyei tin-dorngh. Ih zanc mbuo gorngv taux da'yietv nzangc tin-dorngh, da'nyeic nzangc tin-dorngh, da'faam nzangc tin-dorngh, Tin-Hungh yiem tin-dorngh naaiv. Dih hnoi Tin-Hungh oix ceix siang nzengc new heaven and new earth, siang-lungh ndau, siang-tin-dorngh. Naaiv aqv, baamh mienh mv hiuv aqv, mbuo mv hiuv aqv, mv baac mbuo kungx hiuv duqv nor mbuox hnangv. Hnangv naaic ih zanc mbuo ei Ging-Sou mbuo maaih buo nzangc. Liuz aqv, zuov dih hnoi Tin-Hungh yienc nzengc lungh ndiev. Nyungc-nyungc Tin-Hungh oix bun ninh mbeux nzengc, oix bun ninh mietc nzengc. Tin-Hungh ganh zeix nyungc-nyungc siang nzengc daaih. Hleix ndongc haaix camv, hlaax ndongc haaix camv, mba'hnoi ndongc haaix camv mbuo maiv hiuv. Maaih zuqc qiemx zuqc longc mba'hnoi nyei fai mbuo yaac mv hiuv. Se gorngv Yesu ganh gunv lungh ndiev, ninh ganh benx njang, dangh baav mv zuqc longc mba'hnoi, mv zuqc longc hlaax, mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo maiv haih mingh cai m'deix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih siang-lungh siang-ndau zuov jienv mbuo. Yo^han 21 zaang da'yietv caux da'nyeic caux da'feix, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau. Ni, Yo^han, mbuo maiv dauh buatc, Yo^han buatc. Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau, naaiv benx da'feix nzangc aqv. Weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Koiv yaac maiv maaih aqv. Noic, doix zanc mbuo buatc koiv jangv gau, maaih ndoqv camv gau. Yo^han gorngv, koiv yaac maiv maaih aqv. Yie yaac buatc wuov norm cing-nzengc zingh. Cing-nzengc zingh naaiv haaix nyungc? Siang-lungh siang-ndau. Cing-nzengc zingh, siang-lungh siang-ndau, dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Hnangv naaic, siang-tin-dorngh nyei mbuox heuc, da'feix nzangc tin-dorngh nyei mbuox heuc siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, naaiv benx da'feix nzangc tin-dorngh. Yesu ganh gunv nzengc. Maiv maaih Saadaan nyei qaqv, maiv maaih haaix nyungc mingh gunv wuov, Yesu ganh gunv nzengc. Dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh, Tin-Hungh wuov njiec daaih. Wuov norm zingh liuc leiz ziangx hnangv siang-mbuangz zorng ziangx nzueic nyei weic siang-laangh nor. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic. Hnangv naaic daic nyei jauv maiv maaih mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh nzauh, nzauh nyei jauv maiv maaih mi'aqv, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc zoux cuotv daaih bun mbuo oix zuqc nzauh. Maiv maaih haaix dauh nyiemv, maiv maaih haaix nyungc zoux bun mienh oix zuqc nyiemv. Hnangv nor wuom-mueic nyei jauv mv qiemx zuqc liouc cuotv aqv. Yaac maiv maaih haaix dauh mun. Mienh mv zoux doqc mbuo, mbuo maiv zoux doqc mienh. Saadaan maiv gunv, maiv maaih haaix nyungc gunv. Liuz kungx maaih longx nyei, hnamv nyei, ndo wuov nyei, orn-lorqc nyei hnangv. Zanc-naaic yietc zungv mun nyei, kouv nyei, wuom-mueic liouc nyei, mv deix naaiv mietc nzengc mi'aqv. Mv maaih yiem wuov aqv. Weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Dongh ih zanc baamh gen mbuo buatc nyei nyungc-nyungc oix jiex nzengc. Maiv maaih yietc nyungc siou mingh yiem siang-lungh. Maiv maaih yietc nyungc loz nyei siou yiem siang-lungh siang-ndau, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Nyungc-nyungc kungx benx siang nyei nzengc daaih hnangv. Maaih janx guai haic hnangv nor waac fangx, yie dorh mbuo mangc deix dien fangx. Siang-lungh siang-ndau, mbuo heuc siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Tin-Hungh haih zeix saeng-kuv hieh zoih buangv nzengc, bun mbuo caux saeng-kuv hieh zoih. Gorngv maaih saeng-kuv hieh zoih, mbuo yaac maiv dungx nzauh heix, nda'maauh yaac maiv ngaatc mbuo. Weic zuqc mv maaih ciouv nyei hnyouv, maiv maaih orqv nyei hnyouv, maiv maaih doqc nyei eix-leiz fai fiem-fingx. Se gorngv maiv maaih ciouv nyei hnyouv, orqv nyei hnyouv, douh ganh duqv longx nyei hnyouv yiem tin-dorngh nor, mv deix yietc zungv sic naaic ninh nzengc mi'aqv, mv maaih sic benx cuotv. Mienh muoz, mbenc jienv hnyouv bieqc siang-Ye^lu^saa^lem Zingh nyei fai? Yes, mbuo horpc zuqc mbenc jienv hnyouv bieqc siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv benx mbuo Giduc mienh. Da'yietv mbuo oix cuotv mv norm baamh gen, cuotv da'yietv nzangc tin-dorngh, jiex da'nyeic nzangc tin-dorngh, bieqc da'faam nzangc tin-dorngh, mbuo yiem jienv da'faam nzangc tin-dorngh wuov taux Tin-Hungh zeix cuotv siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, da'feix nzangc tin-dorngh, benx dongh orn-lorqc jiex, nzueic jiex, nauc nyitc jiex, buangv hnyouv jiex, longx jiex, nernh jiex, dongh wuov baamh mienh nyei waac liemh mv maaih dorngx gorngv, maiv haih porv mengh wuov joux waac wuov. Siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, siang-lungh siang-ndau zuov jienv mbuo. Da'faanh mbuo mbenc hnyouv, mbuo haih duqv buatc, mbuo haih duqv zipv. Tin-dorngh se hnangv haaix nor? Ih hnamv daaih mbuo mv zuqc gorngv muonc aqv, mbuo gorngv ndau wuov nyei camv haic aqv. Maaih Ging-Sou ziex norm dorngx dengv jienv liuz yaac hiuv duqv gorngv mienh muoz hnangv yie nor, mbenc jienv hnyouv duqv cuotv da'yietv nzangh tin-dorngh, jiex da'nyeic nzangh tin-dorngh, bieqc da'faam nzangh tin-dorngh, zuov jienv aengx suiv mingh yiem gauh longx jiex, gauh nzueic jiex, gauh njang-laangc jiex da'feix nzangh tin-dorngh, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv benx mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc mbenc hnyouv, horpc zuqc zunv hnyouv. Maiv dungx siou haaix nyungc ga'naaiv-jaaix yiem norm baamh gen, mienh muoz-doic. Mbuo mangc liuz mv deix fangx, zic duqv mbuo siou haaix nyungc ga'naaiv norm baamh gen? Maiv zic aqv. Nyungc-nyungc longx haic, jaaix haic mbuo maaih nyei, yietc diemv yietc waeqc, yietc aax yietc dorngh maiv duqv bieqc tin-dorngh, weic zuqc tin-dorngh ba'laqc nzueic jiex ndaangc, ba'laqc longx jiex ndaangc mingh. Hnangv naaic, maaih ziex dauh mienh muoz-doic, dongh wuov meih mbuo mienh gox mienh wuov deix wuov, mbuo sou sou nyaanh siou daaih gengh cietv zanv betv zanv nyei, ndau wuov maiv longc. Longc aqv. Ih hnoi haiz yie zunh liuz doz nzuonx mingh longc aqv. Maaih haaix nyungc oix nyanc, nyanc aqv. Maaih dorngx nzueic oix mingh mangc, mingh mangc aqv. Maaih haaix nyungc oix ganh duqv liuc leiz zoux wuov, zoux aqv. Weic zuqc tin-dorngh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh zuov jienv mbuo corc gauh longx jiex. Aamen. Aamen. Mbuo dauh dauh horpc zuqc mbenc jienv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv. Mbuo jomc yaac ok nyei, mv dungx bungx ndortv meih nyei sienx fim. Meih butv zoih yaac longx nyei, maiv dungx bun meih nyei zinh zoih dorh meih piatv tin-dorngh. Nzutv hnoi nyei waac, nzutv hnoi waac, meih oix mingh tin-dorngh nyei fai? Dauh dauh zungv oix mingh nyei. Mv baac yiem naaiv nyei mienh, yie naaic gaax mbuo, meih hnamv daaih meih gengh duqv mingh nyei fai? Ndau wuov nyei mv dungx dau yie oc, mv dungx sung buoz. Dongh wuov mbuo hiuv duqv dingc wuov deix ok, a'hneiv haic bun mbuo. Mv baac maaih mienh mv gaamv sung buoz. Haih maaih hnangv nor nyei. Yie mbuox mbuo, ih zanc corc maiv gaengh zaih. Ih hnoi corc maiv gaengh zaih. Zaih nyei dongh wuov meih nyei maengc nzengc nyei ziangh hoc, meih maiv haih nyiemc zuiz, meih maiv haih goiv hnyouv nzuonx wuov norm ziangh hoc zaih mi'aqv. Ih zanc corc maiv gaengh zaih. Aeqv, meih mbenc ziangx hnyouv aqv fai? Oix zuqc mbenc hnyouv oc. Mingh tin-dorngh naaiv oix zuqc mbenc hnyouv. Mv zeiz la'guaih caux bouc lorngh dorngx dorngc nyei mingh taux tin-dorngh. Maiv haih. Meih duqv faaux mbuox bieqc tin-dorngh guoqv mi'aqv fai? Mv maaih meih nyei mbuox yiem wuov, meih mv duqv bieqc. Mv gunv meih ndongc haaix ngorc, ndongc haaix ceuv, meih mv duqv faaux mbuox, meih maiv haih duqv bieqc. Hnangv meih oix bieqc haaix norm ciex ndaix, meih oix zuqc maaiz ziangx ticket. Meih mv maaih ticket liuz taux ziangh hoc meih maaih nyaanh ndongc haaix camv, ndouv janx bun meih bieqc, maiv duqv. Meih dorh nyaanh ziangh ndui nyei, ziangh ndui nyei mingh taux wuov mingh, meih mv maaih ticket, meih mv maaih boarding pass, meih mv maaih ticket, janx maiv zipv meih bieqc norm nzangc ndaix. Mv gunv meih dorh jiem nyaanh ndui-ndui nyei ndongc haaix camv, tin-dorngh fih hnangv nyei. Meih oix zuqc faaux mbuox, faaux ziangx mbuox oc, mv dungx piatv oc. Meih hiuv duqv dingc gorngv meih za'gengh duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei fai? Se gorngv maiv hiuv, yie a'hneiv oix buangh mbuo. Mv dungx nyaiv oc, mienh muoz-doic. Meih mbuo maaih jiu-baang mienh gox. Za'gengh yie haiz korv-fiqv mbuo, yie haiz korv-fiqv mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh ndongc naaiv lauh. Mbuo juangc jienv ceix jiu-baang nyei gong ndongc naaiv camv. Setv mueiz daaih, yie mv duqv buatc meih mbuo yiem tin-dorngh gengh korv-fiqv haic. Maiv oix mbuo jiu-baang mienh, ganh dauh nor mv haih gorngv aqv. Yie gorngv bun taux mbuo jiu-baang mienh. Mbuo jiu-baang mienh haaix dauh corc maiv hiuv duqv dingc, 100 gouv meih leih baamh gen meih duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei fai? Gorngv meih za'gengh mv hiuv duqv dingc, gunv daaih buangh yie mbuo jiu-baang mienh gox. Yie mbuo oix tengx meih mbuo hiuv duqv dingc mingh liuz maiv dungx piatv. Nyungc-nyungc piatv duqv nyei, tov mienh muoz-doic maiv dungx piatv tin-dorngh. Weic zuqc za'gengh longx haic bun mbuo dongh wuov mbuo mv maaih dauh horpc zuqc piatv. Yesu yiem jienv wuov zuov jienv meih. Yesu yiem jienv wuov tin-dorngh gaengh zuov jienv meih caux yie. taux mbuo buangh ninh nyei ziangh hoc bun ninh a'hneiv nyei zipv mbuo koi gaengh bieqc tin-dorngh guoqv. Aa dorn aa sieqv aac, meih yiem norm baamh gen kouv haic aqv. Nzuonx aqv, nzuonx aa die naaiv, nzuonx caux die yiem aqv. Yesu koi gaengh zipv mbuo. Dauh dauh oix bun mbuo haiz naaiv norm sing-qiex. Cuotv muoz nyei Ging-Sou waac, mienh muoz doic souv jiez sin caux jienv yie doqc mv yiemc Ging-Sou nyei waac. Yiem Yo^han 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam, mbuo juangc jienv gorngv, juangc jienv doqc. Yo^han 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam, yietc, i, buo. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo yietc zungv gorngv, Aamen.